E dua na ka sa duatani mai na lotu oqo mai ira kece tale eso, sa i koya na lewa na Kalou sa soli mai ina lotu oqo. Na kaukauwa e koya sa i koya na matabete. E dua na tamata na yacana Josefa Simici, o koya e dua na parofita ni Kalou. Na Kalou a kacivi koya so na yabaki sa oti, na yabaki 1820, me parofita, me nona parofita. E dua na ka na Kalou a cakava me kauta lesu tale mai ki na vuravura oqo na nona kosipeli dina, sa i koya na nona solia na nona matabete se na nona kaukauwa vei ira na luvena, vei ira na liuliu ni lotu, vaka i Josefa Simici. Na kaukauwa oqo sa soli vei iko na galala mo vukea na Kalou ena nona cakacaka. Na Kalou sa soli na kaukauwa oqo me vei ira na parofita, vei keda, meda cakava na nona cakacaka. Vaka i Mosese se Eparama, era kece a tiko vei ira na matabete, na kaukauwa me cakava na lewa ni Kalou. Na matabete oqo sa dua na ka tabu, sa dua na ka bibi ina kosipeli i Jisu Karisito. E dua na ka au sotava mai noqu kaulotu sa bibi vei au, ka sa talai vei au. Sa i koya e dua na siga, so na vula ni oti au yaco i Viti. Au ka vo ina kaulotu, au tiko vata kei noqu itokani qase. O koya kei au a lako e dua na bogi ki dua na vale i eso na lewe ni lotu. Ni keirau a lako e kea, keirau a lako me vakayakavi kei iratou. Ni keirau a qai curu loma na vale, na marama tukuna na luvena a tauvimate, a vuce sara na gusuna, a vuce sara o koya tauvimate, a davo tiko e muri. So keirau a qai lako e muri me raici koya. O koya a davo tu ga, tagi vakalailai, baleta vuce sara ka mosi na gusuna. Ni keirau lako e muri, noqu itokani a qai raici au, qai tukuna, au kila iko sega ni kila levu na vosa vaViti, ia iko sa vakatovotovo tiko mo solia e dua na veivakalougatataki ni matabete. Au qai tukuna, okay, au na tovolea mada. So keirau a qai tekiduru, a qai tabaka na uluna kei na liga i keirau me soli vua e dua na veivakalougatataki. Au sega ni nanuma na ka au tukuna vua, ia au tukuna vei koya ni sa lomani koya na Kalou. Au vakalougatataki koya me bulabula mai na tauvimate e tu vei koya. Ni sa oti na veivakalougatataki, keirau qai lesu tale. Au rawa ni nanuma keirau taubale e tuba, noqu itokani qai raici au qai tukuna, ei, vinaka sara ga na nomu vosa vaViti, vinaka sara ga na veivakalougatataki koya. Oti ya, vakavei au na Siga Tabu sa ni oti na ka oqori, na marama qai lako mai vei keirau, qai tukuna vei noqu itokani baleta au sega ni kila vakavinaka na vosa vaViti, tukuna vua, ei, vinaka sara ga, vinaka sara ga vakalevu na nomudou veivakalougatataki. Na luvequ o koya sa bulabula mai. Ni oti kemudrau qai lesu tale na bogi koya, na gusuna qai vinaka tale, a sega ni vuce. O koya a yalo vakavinavinaka vua na Kalou, o koya tagi tu ga baleta qai vinaka tale na gusuna. Au rawa ni vakadinadinataka ni dina na matabete mai na lotu oqo. Na matabete sa tu mai na lotu oqo, sa na Kalou sa solia. O koya sa solia me vakayagataki keda me cakava na nona cakacaka. Au kila ni dina na lotu oqo, au kila ni dina na parofita o Josefa Simici. Sa tiko na matabete tale mai na dela ni vuravura oqo, vaka mai na gauna o Mosese se Eparama. Au kila ni dina na veika oqo.